Ngewa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo ũendee na kũtinda nesa na lanji yaku nĩ ya kwaĩla. Nĩ syelilika saa 7 katambanga, masaa ala yu ngwĩthĩwa ndienda ngũnengeleelye vilingi wa maũvoo. Twĩ wa kelĩ wa matukũ 11, mwai nĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2021, na nĩenda ngũthokye twendanie ĩmwe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Mbunge ya Senate yu nĩyĩendee na kĩkalo kya kũneenanĩsya ũalan'yo ũla wendekethetw'e wa kũvĩndũa kwa katiba wa BBI. Ũneenany'a ũũ wĩ na kĩeleelo kya kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu mbungenĩ ĩsu ya Senate. Mĩthenya ĩna ĩtina wa mbunge ya katĩ kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũalyũla katiba kwĩsĩla livoti ya BBI, metho monthe ũmũnthĩ masyaĩĩsye mbunge ya Senate, vala maseneta meĩthĩwa maikũnĩa kula livoti ĩĩ. Maseneta aingĩ methĩĩtwe maikũngũlany'a mũno kũkony'a ũndũ ĩseso yĩĩ ya BBI yĩthĩĩtwe yĩitwaĩw'a kwĩ mbungenĩ ya katĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. Ambunge aingĩ melembete Ũkambanĩ nĩ manakũnĩie kula ĩĩ kwa kũmĩtĩkĩla. Visa ũla ũtonya ũkũsĩwa masenetanĩ ma Ũkamba kwĩ ũmũnthĩ. 10 years ũtiĩtwe nza. Mũmanye yu Ũkamba nĩkyo kĩtumi mũtonaa malelũ. Malelũ ala manene monthe nĩmaendie twikwataa. Tũtindaa vaa tũsembanĩtye o compensation ya lelũ ũmwe wĩkwe, ũkethĩa tũyie vaa twaĩa vaa mbunge tũkaĩa. Ngai nĩmũtavye. Mũtongoi witũ ekĩwe government. Kũu nĩ lazima tu expand executive, mũtongoi witũ alike vo. Na ithyĩ ma Wiper, Senate, nĩtũvĩtĩthya, nĩtũkũna yes, nũndũ tũtenda kũlwa nũu, na nĩtwenda mũtongoi witũ alike mbunge, alike vaaya kĩvĩla kĩ ĩũlũ. Amwe ma maũndũ manene livotinĩ ya BBI ala methĩĩtwe mayũkĩlya muutĩa wa kĩũteti nĩ vamwe na kwongelwa na kwaanywa kwa ilio mbunge 70 imbya, kwongelwa kwa mbesa sya kaunti, kũseũvw'a kwa myanya ya minista mũnene na anini make, katĩ wa ivengee ingĩ mũtalatalanĩ ũsu. Constitution no yasye veĩtha ve 70 constituencies. Yo constitution itonya kwasya 70 constituencies isu syĩthi va? Na ũsu nĩ wĩa wa IEBC. Kwoou twamina ũvĩtĩthya, yu constitution ĩno nĩ ĩkeya IEBC, enda yu wĩkĩe 70 new constituencies. IEBC nĩyo ĩka determine constituencies isu iketha va. Kwoou schedule ĩsu yĩkĩtwe vu ĩsu ĩkũtuma andũ matiwa woo mwingĩ. Kĩu no kĩndũ tũtonya ũthi kotinĩ for ĩla twĩtaa interpretation. Koti ĩtũtavye. Nũũ ũla ũkũtũtavya constituency ithi syĩthi va? Kwoou tũnĩw'e tũikamake, ũkaũ bado wĩnambothela, lakini tũikolwe kũsisya vala twaĩle kwĩtha tũendete ta mbaĩ ya Ũkamba. Na tũikakĩe tũtĩĩwa aĩ yu mbesa isu ikauma va? Aye, silike kwa constitution syandĩkwe nesa. Government ĩngĩ ĩkũka ĩkũlika ĩtĩtha na choice other than kũtũma mbesa isu county. Number two, mbesa sya CDF yu nĩsyeekĩwa kwa constitution. Siitwĩe kwa constitution, nĩsyeekĩwa kwa constitution. Number three, vena ward development fund. Kĩla ward ĩkakwataa mbesa. Ĩĩ, ve o county ila syeesĩ kwĩvanga, ũkethĩa ma ward nĩmeũkwata mbesa, lakini yu nĩyeekĩwa kwa constitution. Kĩla ward ĩnengwe mbesa. Ĩndĩ kau ĩ, mbesa nĩsyũtawa kwa mwananchi. Ve kĩndũ kĩngĩ kweli tũkwenda eka kĩu? Livoti ĩĩ na ĩla ĩtialĩtye kula ya Senate yĩna ilĩso kĩvathũkany'o kĩnene vyũ nĩ makoani ala me kotinĩ kũleana na ũndũ yĩthĩĩtwe yĩitwaĩw'a. Ĩngĩ, mĩthenya ya kwalany'a kula ya mawoni no yĩendee kũthelekelya, o na ĩtina wa nzama ya BBI kũtangaasa kana IEBC yĩna mbikĩa mweinĩ wa mũonza kwalany'a na kũtwaĩĩsya kula ya mawoni. Andũ ala meũkũna no, most of them nĩ siasa. Kusema ukweli, vati mũndũ ũtonya ũlea kĩndũ kĩ kĩseo ta wananchi mainengwe mbesa. Mũtonya ũlea ata wananchi, you know, mesya by July nĩtũkũna, ĩndĩ tũtekwetela twone. Na also tyo twĩsĩ koti no syĩkwona kĩndũ kĩĩ no urgent, kũu nĩ sure no meũdetermine ũndũ meũdetermine. Kũu twetelei twĩw'e ũndũ koti ĩkwasya. Ĩndĩ nyie ndikwona mailea mũno kana process ĩno nĩkũendeea. Ndikwona mailea mũno. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmanyĩw'a Christine Ndanu kuma kĩsionĩ kya Matuu ĩla yĩ kaũnti ya Masakũ na ũla wakwatie makisi 150 mũtianinĩ wa KCPE. Yu nũseng'isye aingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa akwatie ũvano wa B minus mũtianinĩ wa mũthya wa ũmina mwaka wa KCSE mwakanĩ wa 2020. Nthĩnĩ wa mosũngĩo ala matangaasiwe kwĩ ĩyoo nĩ minista wa kĩsomo, Professor George Magoha, Ndanu yu nũwetiwe tawe mũmanyĩw'a ũla ũnookĩlile mũno nthĩnĩ wa mosũngĩo ma mũtiani wa ũmina mwaka. Nĩtawa Christine Ndanu Kyalo. Nakwata grade ya B minus, nenda ũthi University of Nairobi, na nenda ũsomea ũjournalism. Nĩmatũngĩa mũvea alimũ makwa kwa kũnzomethya na kũnenga mawaitha ala maseo. Na nĩmatũngĩa mũvea asyai makwa kwa kũmbĩvĩa visi. Na nenda ũmatavya syana syonthe ila syĩ ĩtina wakwa sitonye kũmew'a asyai masyo na alimũ masyo, nĩ kenda sitonye kwĩka nesa mũtianinĩ na mayĩkĩa Ngai mbee. Ĩvinda ya COVID twaĩ na mathĩna o tofauti, na inyakwa nĩweekaga mũie atonya kũtũtetheesya maũndũnĩ o manini, twatonya kwĩka ivalũa, twatonya kũkwata lĩu, na Ngai atũtetheesya twavika o vaa tũvikĩte. Na mbee nĩngũtũngĩa Ngai mũvea, alimũ, director, na asyai onthe ma sukulu ũũ. Ndiasya nĩna ũtanu mũno, na twĩw'a twĩ aathime kwĩtha twĩ na syana syĩkie nesa mwaka ũũ. Twĩ na syana kenda ila iqualify kwĩ university, na ingĩ mbingĩ syĩkie nesa nthĩnĩ wa mũtiani ũsu. Twasisya mwaka wa 2019 na twasyaanĩsya mwaka wa 2020, nĩtwonie twĩkie nesa, mean score yitũ yetha yambatangie na sukulu weetha ũendee na kwambata. Nĩtew'a kana waziri wa kĩsomo nĩwasya kana kwĩ syana syaendie secondary syĩna marks 150 na syeekĩa bidii nginya syakwata marks, syakwata B minus. Na kwondũ wa kĩtumi kyu, nĩenda ya asyai na syana maikakw'e ngoo. Ethwa kana kaineka nesa mũtiani wa na kĩlasi kya nyanya, mayaĩle ũkw'a ngoo ethwa kana ikeonania tamaa ya kũsoma, nĩkatoe kũ sukulu na kainewa mwanya, na ĩndĩ keekĩwa bidii na katongoew'a nĩkeũtonya ũfaulu. Nĩtũngĩa mũvea Ngai na nĩtũendee na ũvoya ithyonthe syana sitũ iendee na ũsoma. Na tũithiũũkya vilingi witũ tũvuvĩle kauntinĩ ya Makueni nĩ kana atwai ma mota sya bodaboda kuma taoninĩ ya Kibwezi ĩla yĩ kũu kauntinĩ ya Makueni yu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩmakĩe kũndũ kwa kwĩvitha muunyĩ, na mũno ĩvinda yĩĩ ya mbua. Nĩmaweta kana nĩmekwĩthĩwa na thĩna mwingĩ ĩvinda yĩla me wĩanĩ nũndũ wa kũvya nĩ sua na kuĩĩwa. Kennedy Mũlinge ena ngewa ĩsu kwa ũliku. Atwai ma tũmota kana bodaboda sokonĩ wa Kibwezi, ĩla yĩ Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, ũmũnthĩ nĩmaumie wĩto kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla kũla kwĩ MCA woo ĩtonya ũmakĩa muunyĩ na vala makesianĩa kumana na sua ĩvyũ na ĩvindanĩ ya mbua. Maineena na kĩtese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmaelesya kana malasimĩkaa kwĩvitha ungu wa mĩtĩ ĩla sua ĩvyũ, nayo mbua yambĩĩsya mayĩvitha nthĩnĩ wa nduka syene, kĩndũ na kĩla kĩtumaa maasya ateja. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa shade, ĩla ambapo tũkakwata nĩkwĩthĩa tũtonya kũtetheka vanene. Mavinda maingĩ tũthũkũmĩaa syũanĩ, na ĩvinda ta yĩĩ ya mbua yooka nĩtwĩthĩawa na mathĩna, nũndũ mavinda maingĩ nĩtũmbanĩaa, tũendaa ndukanĩ sya andũ na tũivinga biashara sya andũ. Na mavinda maingĩ andũ ma bodaboda nĩtwosawa ta andũ ala mate nini, ũkethĩa nĩmatonya kwenda ta tũũvanga, ta tũtonya ũvanga njama tũkosa syĩndũ syoo ĩla tũendee na kwĩusya mbua. Kwoou ve na thĩna mũnene. Mala maingĩ ĩla kwĩ sua twĩkalaa vaa tũivĩĩa vaa nĩ sua, na ta yu ĩvinda yĩĩ ya mbua kwĩthĩĩtwe na thĩna mũno, nũndũ ona mbua yambĩa kua, mavinda maingĩ tuĩwaa vaa, kana tũkathi o nduka ii syene sya kũtea syĩndũ retail. Mavinda maingĩ tũisemba kũu nininĩ petrol station, tũikala vu ũkĩthĩa nĩtũsiĩĩa ona ngalĩ kũka kũnyw'a mauta, nũndũ nĩtũ tũitĩkĩla tũyuĩwa. Twĩkala o vaa mbika ĩvinda ya mbua yathela, tũyumaala o ĩngĩ vavaa. Ũkĩthĩa twĩ na thĩna mũno nũndũ nĩ vandũ vathengee lelũ, twĩthĩaa twĩ comfortable ĩla twĩ vava. Nĩmateta kana myaka ĩlĩ oyu nĩmĩvĩtu kuma maweta thĩna woo kũla kwĩ MCA woo, na kũvikĩĩa ona yu mayaesa ũnengwa ũsũngĩo kana kwona mayakĩwa muunyĩ. Twawetie vala ve ndongoi sitũ, na asa ta MCA witũ, Twasye nĩ myaka ĩlĩ, na ĩtina wa myaka ĩsu ĩlĩ, ve shade ĩla yekiwe kũũya Bondeni yĩ ovo, yĩsĩlĩte kwa county government, na no tũmwĩkwatĩtye. Twĩasya ĩvinda nĩ ĩthelu, lakini akekatĩanga wĩthĩa atũtethya. Nĩmaumya kĩĩo kyoo kũla kwĩ ndongoi syoo itongoew'e nĩ MCA woo, itonya ũmakĩa mũthĩ nĩ kana kwaĩlya sekita ĩĩ na ĩla ĩkwatĩĩe kĩlungu kĩnene kya ũkwati wa soko ũũ, na yandĩkĩte andũ aingĩ kumana na kũkosa kwa mawĩa vaa Kenya. Wĩto ũla ndonya kwĩthĩwa nĩ naw'o kwa atongoi maitũ, MCA, county government, kana silikalĩ yitũ, national government, nĩ kwasya kana ithyĩ ta ana bodaboda nĩtwaumya kĩĩo nĩ kenda matonye kũtũtethya, matonye kũtũtetheesya na shades, nĩ kenda wĩthĩe nĩtweethĩwa twĩ vandũ vaseo ta ana bodaboda. Nĩtũkũlya tafadhali matwakĩe shade ya bodaboda, wĩthĩe ithyĩ ana bodaboda ĩla twĩ vava mbua yambĩĩa kana ĩla sua ĩkalĩ mũno, ti kwĩthĩa twĩ na thĩna ũu mwingĩ. O ĩngĩ, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũlikĩla katĩ na kũmatetheesya makwate license. License na ila maathiwe kuma mwaka mũvĩtu ĩtina wa kũsomethya ĩũlũ wa ũtwai mwaĩlu wa tũmota, nĩ kana kwaĩlya wĩa woo mbeange na kwĩsianĩa na kũkwatwa ĩvinda kwa ĩvinda nĩ polisi ma traffic kumana na kũkosa kwa license ii. Ve license, ve ala maendie nthĩnĩ wa school, driving school, ĩla yaetiwe nĩ kambuni ya Ndovu, na corona yalika, wesa kwĩthĩa license isu nĩsyaselewa. Nĩngũkũlasya kaunti yitũ ya Makueni nĩ kenda wĩthĩe nĩmatonya kũtũkatĩĩa ĩũlũ wa license isu, nĩ kenda ana bodaboda ala mate na license na nĩma-apply matonye kũthũkũma nesa. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Na tũiendeea nĩ kana ekali ma ndũa ya Mũũsinĩ, ĩla yĩ kaunti ya Masakũ, nĩ meũteta ĩũlũ wa kelele mwingĩ ũla ũkumana na mĩtambo ya kũthia mavia. Yu ene nthĩ asu nĩmeũkũlya silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũmetana nũndũ meweta kana ũima woo wa mwĩĩ wĩ mũisyonĩ kumana na kelele ũsu na kĩtoo kingĩ. Boniface Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Na o taxi ila matilaa, matũlive lelũ, matũseũvĩsye lelũ ĩthĩe, nũndũ ĩla maloli meũlika na makalika vaa ithiinĩ, imaekeũlekanĩlya ene ithii na lelũ, nũndũ maitũtonya, nĩwe wĩthĩĩtwe e nthĩnĩ witũ, na nĩwe ũtonya naitũ, nũndũ nũtwĩsĩ na wĩsĩ maana maitũ. Ĩvinda yĩla twĩthĩĩtwe twĩ ungu wake, lelũ ndũnaĩkw'o na atũseũvĩsya. Kwoou twĩmũkũlya kwa ndaĩa nene ithyĩ ta twĩ ana youth, alikĩlĩĩle wĩthĩe nĩwatũseũvĩsya lelũ nĩ kana wĩthĩwe na maloli mailikaa mose ballast. Kwitũ nĩ ũtanu nũndũ ĩla meũlikaa makosa ballast, nĩmeũtũnenga ona wĩa wa kũvalaany'a, makatũnenga ona wĩa wa kwalala, kwova maema, tũkakwata ũki. Athũkũmi ala matwaĩĩasya wĩa wa jua kali kũya taoninĩ ya Kitui yu nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩvikĩĩe na ũkatĩĩa kũmakĩa syoo. Atandĩthya asu nĩmaweta kana nĩmeĩthĩwa na ĩvinda yũmũ ĩla me wĩanĩ nũndũ maina vandũ va kwĩtethya. Onesmus Kyalo nĩwavika sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Athũkũmi ma kambuni mũnene wa jua kali vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmenda ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki wa Ngilu avike kĩsionĩ kĩu na kũvingũa syoo ila wakĩe athũkũmi aa ma kambuni ũũ kuma mwakanĩ wa 2018 na mũvaka ũmũnthĩ iyaaĩsa kũtũmĩka, ũndũ ũla maweta ta methĩĩtwe methĩnĩka mũno kwa ĩvinda ĩasa ĩla me wĩanĩ. Mbee wa andũ 300 nĩmathũkũmaa kambuninĩ ũũ, na vala maweta ta methĩĩtwe mavivinyanĩte mũno ĩla mekũthũkũma. Na yu menda silikalĩ ya Kitui ĩmatetheesye na kĩwanza kya kũthũkũmĩa, nũndũ ĩla mavivinyanĩte, aingĩ moo mendee na kwĩkĩa mathayũ moo mĩisyonĩ ĩvindanĩ ĩĩ nthĩ ya Kenya yendee na kũkitana na ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19. So nĩngũkũlya government ya Kenya nĩwĩse kwĩthĩla nĩanjali mwana jua kali w'onthe vala wĩ, nũndũ jua kali nĩyĩthĩĩtwe ĩkiinũa syana sitũ, na nĩyĩthĩĩtwe ĩtongoesye katika ũmanzinĩ wa Kenya. Mimi naitwa Gladys Auma. Nimesumbukana, nimetoka Siaya County. Natafuta msaada. Niko Kitui County. Nimefanya kazi kwa mtu ya hoteli, saa hizi ni miaka 6. Sijapata hata pesa. Athũkũmi aa maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmakũlya asyai na ala syana syoo inaminie kĩlasi kya nyanya na form 4 na sinaĩka nesa, maikũlya asyai asu kũtwaa syana isu kĩmanyĩsyonĩ kĩu nĩ kenda mamavundĩsye wĩa na kwĩthĩwa me andũ ma kwĩkwatw'a mĩthenyanĩ yũkĩte. Wĩa witũ wa jua kali nĩtũmanenjaa kũvundĩsya syana, nũndũ ngalĩkonĩ ya ũvundĩsya KEYOC kana NITA, nĩtũeteaa o syana na tũkĩthĩa nĩtwamavundĩsya. Kwoou nĩw'o ngũkũlasya, wĩkatonye kwĩthĩa ũtonya ũtalaĩwa, nĩkwĩsa kwĩthĩa nĩ wĩa mũseo, na nĩtwonaa twavundĩsya syana sikĩthĩa sikĩka nesa na sikĩthĩa siendeesye maũndũ moo kwa ũseo. Na mwana Jua Kali, tũthũkũmaa ũu na moko maitũ ithyĩ ene, twaseũvya syĩndũ kwĩsĩla mokonĩ maitũ na ũjuzi ũla tũsomete. Na ta memba wa Jua Kali, nĩ na ũtanu mũno, hasa kwa national government through the Chamber of Commerce, nũndũ wa kũtũsupport na machine itũthũkũmaa nasyo. Machine nĩkũnaa wĩa mwingĩ, nĩkaa skimming ya dishes, nĩseũvasya inji sya mĩango, nĩseũvasya ona drums, nĩkũnaa grinding. That is, nĩthũkũmaa wĩa mũseo na wĩa mwingĩ kwa manufaa kwitũ ta ana Jua Kali. Nĩtũkũlasya mũno serikali yitũ nene ĩtũ provide machine mbingangĩ, that is equipped workshop, wĩtwa thũkũma wĩa witũ. Tũtwasimwa tũtwae Nairobi, tũkathũkũmĩa vaa kwitũ, na kwanza kwĩthĩa twende nesa, tweka nesa. Ĩla sitima syathi twĩthĩawa twa mathĩna, kwoou nĩtũkwenda backup ya generator wĩthĩe nĩtwaĩlya nja ũthũkũmi witũ. Kwoou sitima syathi twĩthĩawa tũtonya kwĩthĩa tũithũkũma. Ngĩripotĩa Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya mbee ya kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Nĩngwĩthwa ngĩsyokethya nĩendee na kũnengeleelya maũvoo tondũ matũvikĩie vaa mesanĩ ya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. Pochi la Biashara ni njia mpya ya kupokea malipo ya biashara inayokuwezesha kutenganisha pesa za kibinafsi na pesa za biashara kwenye laini yako ya M-Pesa. Jiandikishe leo kwa kupiga *334#, kutumia laini yako ya M-Pesa. Halo. Umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nthĩ ya Kenya yĩsĩkĩe mũno kwa maũndũ ma ũtalii. Ũtalii nĩũeteae Kenya mbesa mbingĩ na kũtetheesya wĩana wa nthĩ. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa ũwau wa corona kũlika Kenya, sekta ĩsu ĩthĩĩtwe ĩ ngũnĩku mũno na andũ aingĩ kwasya mawĩa. Na sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii. Kĩsese kyaku kya Mũtongoi TV nĩtũtambũkie kĩsũanĩ na kũthũima ũndũ maũndũ ma ũtalii maendeeye. Maũteli nĩ mavinge, beach nasyo nĩ nthei. Asi ma mavisa namo nĩmeũteta. Yu wĩa ũnũ wĩna changamoto mbingĩ, nĩkethĩwa yu ta aka kũta na athooi ma aka kũka kũu, yu tũina vandũ va kũĩthya syana sitũ, ona twenda mũsaata. Komana nake Angelina Musee wa kelĩ wa matukũ 11 na wa katatũ wa matukũ 12 mwei ũũ wa katano, saa 1:30 sya wĩoo na saa 3:30 sya ũtukũ, aikwete livoti ya ũtalii wa wia vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Taita Taveta, Majala Mlagui, nĩ watongoesya ĩseso ya wambĩlĩlya wa kwĩyĩandĩkĩthya kwa matukũ aa kana biometric kwa mũtalatala ũla wĩ ungu wa ũiiti wa NHIF, ũla wĩna kĩeleelo kana ũla wĩna kĩeleelo kya kũvikĩĩa ene nthĩ 13,500. Ni jambo la kufurahisha, maana kupitia kwa ushirikiano wa serikali kuu na serikali ya county, tukiwa na administrators wa county na wa national government, tukiwa na community health volunteers, tumeweza kufanya hili zoezi na saizi tumeanza kuona mwisho na matunda wa zoezi ambalo tumelifanya. So tunashukuru sana kwa wale washikadau wote ambao wametushika mkono kufaulisha zoezi hili. Nadhani ni mengi ambayo mmesikia hapa, mmeelezewa vile mtaenda kunufaika endapo mmejisajili kwa NHIF ama mmesajiliwa kwa NHIF. Mmeelezwa mengi kuhusiana na zile huduma mnaweza kupata, ama sivyo? Kwa sasa hivi kama kaunti ya Taita Taveta kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kuboresha huduma za afya. Na wakati tunafanya mambo hayo, ni vyema muweze kutushika mkono, muweze kuhakikisha kwamba tumefanya ile tunaita sustainable development. The government has spent resources to pay for your healthcare. It is only fair for you to also choose a government facility for you to be able now to access that care. Over and above that, you should choose a government facility which is closer to you. In this aspect, I expect all of you to choose Bura, so that when we pay money back, we pay Bura to improve the facility to serve you better. Tunajua kwamba kuna watu wengi sana wameugua na mambo ya saratani. Kuna watu wengi sana wameugua na mambo ya high blood pressure ama hata diabetes. Wakifika hospitali wanaambiwa madawa ni 2,000, 3,000. Wakifika hospitali wanaambiwa lazima wafanye scan. Wengine wakifika hospitali wanaambiwa lazima ambulance waichukue, wapelekwe mpaka Mombasa, lakini lazima wailipie. Hasa huu mradi wa NHIF unakuja kupunguza hizo gharama. Mradi huu wa NHIF utakuwa ni ushirikiano kati ya county government pamoja na serikali ya kitaifa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ, eka nambe kwĩtya ũekeo kumana na thĩna ũsu wa tũĩvũĩla wa wasya ũla nĩ wa mĩtambo. Na ĩndĩ ndanamba kũminũkĩlĩĩlya vilingi wa maũvoo, ndanamba kũsomea maũtũmani o manini ala matũvikĩa vaa mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Nĩ Diana, nĩendee na kwĩloela nĩ Kayole Junction, Mũtongoi TV, mũtũkwete nesa vyũ. Nĩ mũvea mũno Diana. Nĩ Betty Tom Makĩndũ, tũmũkwete nesa. Asanti Betty. Nĩ Charity Mũnũve, nĩ Makĩndũ, onake ũsu wa Makĩndũ na etu ya mĩtambo yĩ sawa. Na ĩndĩ Ann Mũkita, e ngalĩko sya makutano ma Mwea, etu ya Mũtongoi TV mwĩ sawa. Ĩndĩ maũtũmani ala matũvikĩa nĩ maingĩ, na nũndũ ndivikĩa na kũsoma onthe, nĩenda kũthuthya wende na kũtũma mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, 23915. Na watũtũmĩa twĩthĩwa tũisoma ũtũmane waku watũvikĩa ava mesanĩ yitũ ya Vilingi wa Maũvoo kana Mũtongoi TV, wĩkwatyo wa Mũkamba. Na ĩndĩ vau nĩvo ngũkũnĩa nzũma nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Syaũngama mwendo wa saa 1 na saa 3 nũkwatĩana nake Veronica Syombua. Kĩlungu kyũkĩte wĩthĩwa nake DJ Biado. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkũendea kĩwĩo kya kwaĩla. Tinda nesa.